Tabuk chwng Central ni President, borom gwnang Sir Runel Debbarma, bono chwng risa rwui borom rwmani bagwi chwng thanglainai. Chini volunteers no koinai bwskango phainani bagwi. Phaidi chwng hai hai koinai. Mohanpur constituency block committee Youth Welfare Federation ni oro swmai tangmani program khaijakha. Oro phaimanjak phaikha chini Simna Tomokhari MDC Sir Rabindra Debbarma, Ogor Debbarma, tei bono yakarwi bo chini district ni president Tony Debbarma, tei YTF ni district president Suresh Debbarma, bono yakarwi bo central ni adong rok phaimanjak. Boni bisingtwi je chini block committee je saklaijakmani, omoni swmai bo tanglaikha. Tei bwskango je chini lorai, Greater Tipraland ni lorai, omono twibo chwng kisa kok salaikha. Chini lorai bwskangni je Delhi movement, omo Hambai. Bwskang salo YTF ni Chwng YTF ni wngwi district wise chwng bike rally khai tongo. O bike rally ni bisingtwi Greater Tipraland, o Greater Tipraland demand no je buji sukya bo tabuk swk je tongkho, bono bujinani bagwi no chwng o Greater Tipraland no para para kami kami o thangwi phinanai. Tei oboni pore chwng kisa Delhi o movement khainai kotor khe choba khainai.